ХӀинца ойла еш дац. ХӀинца, масала, БойсгӀара, Зеламхан, Шайх Мансур, кхидӀа вай къоман турпалхой. Иштта цӀа хьаша данлахь, цара хӀара хьал гича хӀун эр ду те? Баьшаршкахь вай дайша бина тӀом, вай къоман сий, Ӏадат, мотт, дин лардеш. Цхьацца болчара иштта ша дерг пайда боцуш дӀадахийташ ду. Вай къоман халхарна а, кхечу хӀуманашна а шайн бух болуш бу, леларца а, духарца а, оьздангалла гайташ хӀума ду и. Ас цхьа масал дало шуна. Иорданера нохчаша 120 шо сов даккхина Иорданехь. ХӀинцалц Ӏарбийнах гур вац хьуна нохчий ловзаргахь сетта а сетташ, халха а волуш. Царна шайна хууш дуй, оха ца мегийтий? ТӀаккха вай дайша бина болу болх а баьшаршкахь ша берг пайда боцуш дӀагӀуш бу, хӀунда аьлча царна интернет чохь гуш ду-кх и ша дерг. ТӀаккха Иорданан нохчаш тӀедогӀуш дуй, царна юккъахь Ӏаш болу дела. ХӀара къамел а дуьххьара боьрша нахе ду. Хьо иштта сетташ волуш нахана юккъахь, хьан да дага ойла муха яра? Цхьа доьзал деш хир дуй цо, хьо ша кӀант ву аьлла? Стага шайн маж яхъярх, йистехь герз хиларх хуьлуш вац стаг. Стага шайн къоман сий лардеш, шайн къоман бала а кхочуш верг ву стаг. Со нах нахала а баха гӀерташ вац, я цхьанне юккъахьа питана даржадан гӀерташ вац, вай къоман сий, оьздангалла ларъян бохуш кхайкхам беш ву-кх со кху чохь. Интернет чохь бича и кхайкхам, суна бакъдерг аьлча, цхьа пайда боцуш хетара и, амма кхин дан хӀума дац-кх. Вай къоман сий бех ма де, лара а де. Вай дайша хьегна къа баьшаршкахь кӀеззиг дац шуна. Ассаламу Ӏалайкум.